Tēnā kia, kia. Te aro i a au e pēhea ana a rāua kōrero, nē? Ā, kia kuhu atu au tahi wāhi i roto te whai atu i wō kōrero. Ko te tauira, ko te tauira, ko te tino tauira o tō whakamārama mai, e kī mai ana koe ki a mātou, i ahu mai au i te titiro i te karanga, i roto i nā tohutohu a nā kuia me nā koroua rā. I wā rātou mahi, i wā rātou whakapakeke mai i a au. E, e tino rerekē hoki tēnā titiro ināianei. Ko, ko tēnei mea te rangahau, ka mea, ā, kia tae au ki te whare wānana, ki te wānana rānei, kua tīmata au ki te rangahau. Engari ko te tauira e whakatakoto mai nā koe, kei te kī mai koe ki a mātou katoa, ki te iwi. Kia piri pono tātou ki o taha, ki te taha i wō tātou pākeke ināianei. Nā rātou hoki i whakatakoto ētahi tauira ki a koe hei titiro māu ki roto i tō ao i te wā i a koe e tamariki ana, pakeke noa koe. Nā, ko te, ko te tāhuhu kōrero tērā i hoatu e rātou ki a koe. Ko taku aho tapu tērā. Ā, āe. Taku aho tapu mo taku korowai. Nga huruhuru katoa. He huruhuru papai, he huruhuru kua nawhia, he huruhuru kua moremore. Era ahuatanga katoa i homaitia. I noho ai ki te titiro, ki te whakarongo. Ka mutu kāre i kīia mai, Ei, mahia koe te mea, te mea, te mea. Karekau, i kī kē mai, E noho, anei. Anei tāu ki roto i tō waha. Ka mutu. Ā, pēhea kē te haere ki te pārekareka? Kai te hiahia kē te haere te pārekareka ki te kura i Ngā mahi a ngā tamariki haututū, hīanga, wai hīanga, wērā mea katoa. Nō muri mai pea wēnā. Pai kē ki ahau ērā mahi. Ā, ana, e hia taku pakeke, 10 taku pakeke, ka mārama au ki te mahi taiapa. Whau. Karawhiua atu, arā te roa o te taiapa. Ka mutu kia tika tonu. Te kore taoro i a taku koroua ki raro, kia tika tonu. Ā, wērā mahi wērā. Tohutohu katoa wērā, nē? Ā, he noho noa iho, titiro. Ka titiro atu kai te karikari, he ao kē karikari, oh e, ok, nā Pātene, katahi ka hauhau atu. Tāhei ka kukume, nē, kukume i ngā waea kia mārō tonu, kaua rawa e tako, kaua e tako. Ērā mahi ērā, ka mutu ko te, um, te piki runga i te hōiho, te hōiho kua riri. He hōiho riri? Āe, hōiho riri, ka mutu ka Piki atu ai ki runga. Māmā noa iho. Māmā noa iho ki taku koroua. Tērā āhuatanga. Te whakarata i te hōiho. Ana, me pērā kā noa au. Ka whakamihi au, ka whakamihi au ki nā aho, nā te mea, koinei nā akoranga mā tātou nā kairangahau. E, kia kaua e noho noa iho ki roto i te pukapuka, haere ai, kia kaua noa iho e noho ki roto i ngā akoako a tō kaiako i a koe, nē. Me, kei te kī mai koe ki a mātou katoa, e hoki, e hoki ki te wāhi i ahu mai ai koe, ka kato mai wō kōrero mai reira. Ana, ko wēnā kōrero katoa hei, hei whakaara i te tangata. Me kī pēnei au, um, nā tōku whakaaro Māori tonu, ka mutu, ka titirohia e au ngā tauira, nē, ngā tauira mō tēnei mea te whakatakoto i ngā kōrero i roto i te āhuatanga o te Pākehā. Mai, mai, mai taku putanga atu mai te wā kāinga o Ruatoki, te whārua o Ruatoki, mai taku putanga atu mai reira e mau, pūmau tonu ana au ki te āhuatanga i tipu mai ai au. Ahakoa i tēnei wā, kore. Kore rawa au e hiahia kia tūtakina mai au e te ao Pākehā. Engari, ko ia hei haramai, hei hari i a au ki mua. Nē? Māna tērā āhuatanga. Engari haria i runga i te āhuatanga o ngā pūrākau kei a au hei whakaatu i ō rātou reanga, ka mutu me tōku whakatipuranga mai me rātou. Karekau hoki ki te tēnei ao. Nō reira, waimaria, waimaria e Ruaku tamariki i whakahokia mai e au tae taku kuia koroua. Kia riro mā rāua hai poipoi, hai ako i te wā i pērāhia ai au. Waimaria au i kite au i taku tipuna koroua i a Te Maitarangi, te tau 1950 ka mate ia. Ana, koirā taku mahi pārekareka i runga i a ia, he mahara kei te moe noa iho, me taku kī atu anō ki taku koroua ki a Wīwhitu, Ei, te koroua nei, whakaohonia ia kia mahi mai taku pāreti. Mahia mai taku pāreti. Kāre au mō te kai, kāre au te kai māu, māu hai tunu mai karekau au i hiahia, māna rānei. I a koe e noho rā i taha i ahau i ō hope, nāku rā i mahi i tō pāreti. I pērā anō te reka o te pāreti i mahia au māu. Arā, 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 kua kata te iwi nei, mea mai hoki rātou ki ahau, āhua haere nei mō take i te mahi pāreti. Nō koe, e taihua kia peke noa atu anō ahau. He, he tauira kei, he tauira nui kei roto i wō kōrero mō nā kaiako, kairani, paerua katoa. He, ko, ko te tino pūtake o tō kaupapa e pēnei ana, kia mau tātou ki wā tātou rangahau, engari ka mea ka titiro whakamuri. Āe. Ki wō mahara ki nā tohutohu a nā pākeke. Ka hāngai hoki tērā ki te kōrero a Te Rangihau nera. I kī rā Te Rangihau, Haere e hoki. E hoki ki ō maunga, ki ō awa, ki ō kōawa. Ana mō, ko wō awa, ko wō kōawa e kōrerotia mai nei koe, me wō koroua, me ō kuia. Koirā te pūtaketanga o te whakatuwhera i tō tuhituhi kairangi. Nē rā, e whakapono ana koe i tērā. Ana koirā te tauira kei te whāia e te reo rangahau o nā paetahi, paerua kairangi reo ki roto i tō whare wānanga a Awanuiārangi. Mm. Nē? Āe, nō, nō te mutunga o taku, taku tuhinga i taku tohu paerua, ka rau i hiahia. Oh, he aha koe kore e hiahia? Nā te mea, karekau. He weriweri nō Hōhepa. E, e karekau i aro i ahau te, te āhuatanga o te whakatakoto a te Pākehā i āna kupu. Pēnei te epistemology nei. Oh, epistemology. We, wera, wera. A wera nā kōrero o te Waimana, epistemology. Nā, ex. Mārīma. Nā, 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 nā poropiti o te Waimana tērā kōrero. Mōhio koe he aha. Kātahi ka titiro atu ki taku, ki taku korowai. Kua whiwhiwhi katoa ngā mea katoa. Tau kē tēnā. Kua kore i aro i a au, me tīmata atu au i hea. Me tapatapahi au me aha rānei. Tāhau ka titiro. Kei te pai, kei te pai. Mahia atu kia oti atu a whiu atu i tēnā. Ko te korowai i pakeke mai nā koe i roto, kua whīwhiwhi katoa i te āhua o nā momo akoranga a tauiwi, nē? Āe, āe. Tāna hoi whakatakoto i āna rangahau me pēnei kē koe, me pērā kē koe. Oh. Oh. Kua āhua pea. No, no, e kōrero, kōrero. Ka taha kua titiro i taku korowai reta. Ah, kua puhutihuti katoa. Ah, kua, kua kore, kua nawhia katoa, kua houruuru katoa nā mea katoa. Kua kore i aro i au me puru atu e ara ki roto hai pāti mai tēnā. Kātahi au ka noho, ka noho. Ka haramai nei au ki konei. Ahakoa te whakatuwherahia mai o aku kanohi, te whakawhānuitia o aku mahara, taku hinengaro, taku whatumanawa kore rawa. Kore rawa nā te mea kua hoki mai au i runga i te reo karanga o aku kuia. Hei whakatō i te kākano ki roto i ngā wāhine, ngā taiohi, ngā wāhine pakeke e hiahia ana i tēnei taonga, i te karanga. Mehemea ka whakahoki au i ngā mahara ki muri rā anō, kore rawa i ākona ki te karanga. Kore rawa. Kāore i noho tētahi o ngā kuia ki te mea anei, anei, anei. Te kōrero a Puhi Kuia ki a au i taku tīmatanga i te karanga. Māu a muri atu e moko. Ko te puhi materoa tatu nā tāu e kōrero nā. Āe, āe. Ā, noho tonu ai hoki ia i te tapa o te tēneti. Ā, ā. Kore rawa e nekeneke kore a, engari, noho ia ki reira takutaku ai, āe. Kātahi ka mate nei tō mātou, tētahi o mātou koroua ka tīkina atu nei e taku koroua e Wīwhitu mai Te Waimana, ka haria mai ki taua rā. Tokorima mātou i muri te matenga o tō mātou koroua, ka mārama ki a au he aha nā mahi māku. Ko te ota i ngā kai, ko te tiki atu i ngā taiohi kia haere ki te pāmu, tā mātou pāmu ki te patu mai tahi kau, tahi hipi, tahi poaka. Engari, ana, me pēnei, me pērā katoa kia kaua e moumou i ngā terotero, kia kaua e moumou i ngā māhunga, Engari tīhorihia ngā kiri, mahia katohia kia mā tonu, ka whakahoki mai ki runga i te marae. Ērā āhuatanga katoa nāku i whai, arā, e rua aku māmā i te mahi taku taha i roto i te wharekai, ko ētahi tokorua, ā, me hīkoikoi noa te whai a tētahi, whai anō. Katahi mātou tokorima ka karangahia, E, ka taunu nei ka mutu atu te kai a te whare mata. Toru karaka, wha karaka ratou, mutu te kai. A, ono karaka, ka tae mai te kōrero ki a mātou, a mea katakata ana mātou, hiwa haere ana, te pītahitahi haere i roto i te whare kai mahi nā tēpu, te horoi nā tēpu ana kia reri ai te manuhiri ka whakaeke ana i te ata. Ā, mea rā, ka tae mai te karere, Hei, kei te hiahia mai koutou. Kia haere koutou i nā, ara, i nā koia kei roto i te tēneti rā. Nā, ka haere mātou. Kotahi o mātou he kōrero Pākehā. Kore rawa nei kōrero Māori. Ahakoa kua roa ki, ki roto o Ruātoki, kāre tonu he kōrero, he kōrero Māori. Ana, pēnei tana kōrero. Koia! What do you think those old geezers want? Ai wa, me au e mōhio e kai au e mōhio, kei hoi anō. Kei te kite tonu koe i a au e mahi ana i roto i te whare kai. Oh, they better not want something else to eat. They just finished having breakfast. Ka mea atu, a me aha e au tēnā? Ā, komekome haere ana tērā o aku whaea, ā, tae atu mātou. Ki mua o te tēneti āhua pōuri tonu nei, kāre anō hoki i runga hiko whakapaipai ngā hanga i roto i te tēneti. Ko te mea pea, e i a koe kōrero, he, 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 he nui katoa wēnā kōrero. Ko te mea kei te uru mai pea ki roto i a mātou, ana kei te, kei te whakamōhio mai koe ki a mātou katoa. Tērā āhua o tō whakapakeketanga mai, Me āta tirotiro anō e koe ākene kai reira ētahi tohutohu ki roto i wō mahi rangahau, nē. Kai reira hoki e kōrero rā nā kuia rā ki a koe wētahi kai te tohutohu i a koe, e kōrero nā koe mō tō koroua, kai te whakamārama haere. Ana, kai tua noa atu wērā kōrero i te rangahau, kai te. Kei te whakakoi rātou ki tā mātou titiro. Kei te whakakoi rātou i a koe ki te whakatakoto tātai haere i tō ao. Nē. Ana, koinei hoki te āhua o tēnei mea. Tēnā kia hīkoi tonu atu tāua ki roto i tō kaupapa ināianei. Nā, koinei rā hoki. Nē, kua, kua takoto i a koe te, te tāhū kōrero. Ana, kua tae mai koe ki Awanuiārangi. Tēnā ia heria atu tātou ki roto i tō kaupapa. Kua, kua iri katoa nā huruhuru whakapaipai. Ā, i konei. Ā, nā kuia koroua rā ki korā. Ā. Nē, kua oti te aho tapu, kua oti tērā wāhanga. Ana, ko tāku ināianei, me pēhea rā te whakapirako haere ake e pai ai ki te taringa e whakarongo ana, ki ngā whatu e titiro mai ana, ki te hinengaro e whakaaro ai, hā! Nō reira, ka puta mātou ki roto i te tēneti, arā, koirā te kōrero mai. Kua tika kē koutou ki konei tū ai. Kātahi ka huri. Tū ki te karanga, tāua nei. Āe. Kua tika kē koutou kia tū koutou. Pēhea tō pakeke i tērā wā? 21. Ā. Kua 21. Kua mate tāne koe i tērā wā? Kua tata tonu te moe tāne. Kua tata tonu te moe tāne. Oh, e tama, e tama, e. E tama, e. Kua moe kētia koe. Arā kē atu taku pakeke rānei, aua, hui anō. Hui anō, ana i tērā wā. Kātahi, ha, huri atu ana tērā ka haere, te mea kōrero Pākehā nei. Ah, no, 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 that's not for me, kuia. You stay behind, kuia. You can do it, I'm going. Ah, ok. Mea rawa, ka tohu koe. Engari, engari. Ko nihi atu tētahi nā, nā kuia. Engari, ko tēnei pea, e, ko te mea e kōrero Pākehā rā, me huri kē hei whakakā i a tātou, nē? Kia mau ai tātou ki te kaupapa. E kore hoki e taea e tātou te huri i te tangata mēnā kei te kōrero Pākehā. Ko, me, tō, ko tōna pai kē, Tōna pai e whakaatina atu ai tana taha Pākehā rā, ahakoa tana roa i roto i Ruatoki, kore rawa ia e kōrero Māori, engari mārama e pēhea, pēhea atu ana koe ki a ia. Hoi anō, ka huri tērā, haere atu ana. Ana me te kī mai o āna tohutohu, noho mai au. Ko au hoki te tamariki, te huhupē tonu. Hei, 20 tau noa atu tana pakeke i mua i a au. Pātai tāku. Hea? Mō te kupu nei te ihu hūpē. Mō āhea ka mutu ai tō tātou ihu hūpē? Mō kore noa iho. Āna koe. Ko wētehi tāngohi kua mehia mai au, tēnā ihu hūpē. Kua, kua koe, he mokopuna rā wāku. Kare Mō āhea au mutu ai te karangahia he, he ihu hūpē? Kia 84 koe ake. Ā, ka pai tēnā whakamārama. Rongo mai koutou, he ihu hūpē koutou katoa.